Qilaatersorneq pillugu tusarnaagassiaq podcast aallartippoq. Ullutsinni Kalaallit Nunaanni qilaatersornermi atugassaqartitaasut qanoq inissisimappat? Qilaatersornermi ilisimasat suuppat qanorlu atorneqarpat? Suut qilaatersortartut pingaartippaat suullu angorusuppaat? Qilaatersorneq qanoq atorneqarsinnaava qanorlu ineriartortinneqarsinnaava? Inuit qilaatersortarnerat decembarimi 2021-mi UNESCO-p kulturimik tigussaanngitsumik eriagisassatut nalunaarsorneqarnerata kingorna Kalaallit Nunaanni qilaatersortarneq pillugu qanoq ineriartortoqarnera qilaatersortartuusugut Varna Marianne Nielsen aamma Nuka Alice Lund suleqatigiilluta qulaani apeqqutit akissutissarsiorlugit tusarnaagassianik arfinilinnik immikkoortortalinnik akunnerup affaanik sivisussusilinnik sapaatip akunneri allortarlugit saqqummertartussani tulleq aallartippoq. Qilaatersornermik ukiuni arlalinngortuni takutitsinermik pikkorissaanermillu misilittagaqarluarpugut ilisimasagullu siammasinnerusumik siaruarternissaat anguniarlugu tusarnaagassiaq suliaraarput. Immikkoortumi siullermi qilaatersornermut pulajartuaarnerput misilittakkavullu eqqartorpagut. Uani qilaatersornermik ilisimasat misissuinerillu eqqartorpagut kiisalu eqqumiitsuliortutut inuuniuteqarnermi atugassarititaasut eqqartorlugit. Tusarnaarluarisi. 2022-mi Katuaq aaqqissuukkamiuk Katuaq Palaaq. Taanna ilissi 2014-imi aaqqissuussarsi isumassarsiorfigalugu Akilinermiunit tikisitsillutik. Ukiut marlukkaarlugit utertartussanngorlugu suliarivaat, pilersippaat. Taava tassani peqataaninni oqallittoqarami Akilinermiut Nunatsiavormiut. Nunavormiullu. Taakkua qilaatersortartut inngertartut amerlanerujussuupput nunatsinnut naleqqiutissagaanni. Ila taakkununnga nalinginnaanerujussuuvoq. Uagut maani nunatsinni oqaatsitta atortarneri nalinginnaanerujussuulluni. Taakkua kingusinnerusukkut tikinneqarput ila. Uagutsinniit. Tassami qallunaaniit ila. Kisianni oqaatsitik annaangajavittarlugit. Ja massakkut soorlu aalluttorujussuanngornikuuaat oqaatsitik. Kisianni taava inngertarnermut qilaatersortarnermut tunngatillugu soorlu eqqartornikuuaat inngerutit ukua tamani atorneqarsinnaapput. Inngerutit ukua, ukua ilaqutariit kisimik atussavaat. Ja. Ila akornamminni eqqartortarnikuullugu nalunngilaat. Ja. Suut taamaassanersut. Nunatsinni taamaasiornikuunnginnatta. Soorlu imaattoqanngilagut, malitassaqanngilagut, soorlu kuuitsikkut inngerutaa kikkut tamarmik atorsinnaavaat. Tassami kisianni soorlu attaveqaraanni nalunanngilaq sumi, soorlu attaveqaraanni nalunanngilaq kikkut, kikkunnersut. Taavalu soorlu kikkut suli ingerlatsisuunersut. Kisianni attaveqanngikkaanni soorlu immaqa aatsaat aallarterlaajulluni CD-qarlunilu ila. Taava nalunarsinnaasarpoq immaqa tassani. Kisianni soorlu ilaqutaqarput suli soorlu Nunatsiavormiut ingerlatsisunik ataqqisassanik. Taava kisianni aamma inngeruteqarpoq tamanoortunik. Soorlu Nunatsiavormitut ipajaaraluarpugut kisianni oqaasertalersorneqarneq ajorluni. Soorlu eqqartornikuunnginnatta ilai soorlu uanga piumarsuataarlunga, piumarsuataarlunga immaqa eqqarsaatiginagit tamakkua ilumut uanga taakkua atorsinnaavakka. Piffissap ingerlanerani imaattoraluttuinnarlunga. Ja. Innimisukkaluttuinnarlunga. Paasigaluttuinnarlugu taanna inngernerup qanoq. Taakkua tunuaniittorpassuit. Ja. Atorlugit. Ja. Aallussilluni. Imaaginnannginnami. Tassa taannartaa. Taava tassunga killinnissamut inngerut aqqutissiuisuugami. Taava taanna atorsinnaatitaavara. Taamatut apersornartarluni. Taavalu tunngaviusumik soorlu ilinniartitsinermi malitassaqannginnatta apeqqutaaginnartarpoq ilinniartitsiniartoq. Soorlu illit ilinniartitsiguit uangaluunniit ilinniartitsiguma. Misilittakkagut aallaavigalugu ingerlatsitsiinnartarpugut. Isumaqatiginikuugatta ilinniartitsilerutta imaasiussaagut. Ukua tunngaviusumik ilinniartitsissutigissavat. Taamaattoqannginnami. Ja. Taanna ilaannikkut ingammik suliffeqarunnaarlunga taanna kisianni aallutileriarakku eqqarsaatigisarpara. Akuerisaava, akuerisaanngila. Tassami ila isumaqatigiissutiginikuunnginnatsiguluunniit. Taava soorlu imaassinnaavutit. Inngerut nalunngikkukku nunatta sualummik tungaaninngaanneersoq misissorsinnaavat ilaqutaqarnersuli ingerlatsisunik. Taava taakkua aperilaaginnarlugit. Ajorinnginnera siunertaa sumut oqaluttuaralugu ila allanngullugu. Soorlu maannakkununa tassa uanga tassani taanna ukiorpassuarni ila tamatta eqqarsaatigisimarpasipparput. Kisianni nipilersukkat nutaanerusuni arlaat Kimmernap albumianiit atuiniaruma Mia Tagooq arlaannik festivalimi. Nalinginnaassuussaaq uanga Kimmernamik sianeriarlunga. Aa, una albuminniit atorsinnaavara imaat. Imatut pisoqalerama unalu oqaluttuaq tassunga tulluaruloorulorluni bla bla. Kisianni sooruna soorlu nutaaliaq kisimi taamaassagigut. Inngerutitoqqat taakkua puigortuussisimavarput aamma inuttaqartut. Aa, tassami oqaluttuassartaqartut. Inuit ila inooriaasaat, inuunerisaat taakkua iluaniittut. Ila taavalu ingerlatsisoqarpat suli taakkua apereriaannaapput. Aamma. Kisianni taakkua allattorsimanngillat. Taava nalunngisaqartariaqarpoq. Una kia pigivaa? Kikkut attaviit tassa illit taakkua massakkut suliatit. Ja. Ilaa. Ja. Ilisimasanik katersineq. Ja. Taavalu tusaaginnarlugit nalujunnaassaaq nunatta suatungaaninngaanneersut. Taavalu inngerut qanoq siunertaqarpa pisiuva iverutissaq imaluunniit qinnutaava imaluunniit toqoreersunut tunngassuteqarpa sunut imaluunniit angakkut oqaatsi allat nalusaat pineqarpat imaluunniit suna imaluunniit serrataava tuniniagassaq ilaa soorlu ima piniallaqqinnissamut tassami soorlu sunaava taakkua maannakkut assut pulaffigalugit pissanganartorujorujussuuvoq. Silarsuaq qalipaatinikkiartuaat. Assut. Ima tupinnaqaaq ilumut siuaasagut qanoq. Imaattoqareerami soorlu. Takuneqarsinnaapput inngerut tusaaginnarlugu tusaaneqarsinnaavoq. Suna ilaatigut paasineq ajoratsigu oqaatsitoq. Inngeruteqarami soorlu. Oqaatsitoqqani. Oqaatsitoqqat atorneq ajukkagut ullutsinni. Ullutsinni tassami ingerlariaqqinnikuugatta ineriartornerup imaat ilutigisaanik oqaatsigut aamma ineriartornikuummata. Paasisinnaanngisatsinnik soorunami aamma inngeruteqarpoq. Kisianni taava soorlu pissanganaruluuginnarpoq ilumoortumik qilanaaqaanga soorlu paasisaqarnerulernissannut tamakkua tunngatillugit. Misigisimavunga aatsaat aallartillunga. Tassami. Oo, ima. Tassa taamani ilinniaqqaarakku tassa paasivara pingaaruteqartorujussuuvoq inngerut kiminngaanneerpa? Qanorlu siunertaqarpa? Oqaatiginissaa. Suminngaanniit aallaaveqarpa? Tiguinnarnagu. Ila. Ataqqinninneq takutillugu tassuuna una ukunanngaanneerpoq. Imatullu siunertaqarpoq. Taamaniuna Katuaq 1997-imi ammartoq. Anna Kuitsiugaluaq. Kulusummiuaqqani tikisitsilluni takutitsigamik. Aa, pikkugarsuataarlugit kusagalugit ila tivasaramik. Arnarpaluffaarillutik aalariaasiit inngerutillu atugaat. Taavalu inngertariaasiat erinarsornerminngaanniit allaanerusoq soorlu ilummoorpalaartunipit. Kusagalugit, naa, wow, qamuuna soorlu suna tamarmi aalassassimaarluni. Kisianni aamma aliasullunga. Pissutigalugu nalugakku atugaat. Ja. Qanoruna isumalik. Ja. Qanoruna inngertut. Ja. Sunaana oqaluttuarigaat. Ja. Nalullugit. Aliasuutigalugu taanna. Ja. Taava nammineq tassa aallussisaleriarmat tassa oqaatigiuaannarpoq. Naatsunnguamilluunniit oqaatigipallalaaginnarlugit. Tulluarsarlugu inuit kikkunukua tusarnaartut. Qanoq nassuiaatigissaanga. Ila kalaallisut nassuiaalluni oqaaserpassuit atortariaqannginnami kisianni soorlu qallunaatut tuluttulluunniit nassuiaassagaangama aamma tulluarsartarpara taakkua paasinittaasiannut. Tulluarsarlunga immaqa nassuiaanera taama soorlu kalaaleqatinnut nassuiaagaangama itinerutittarpara. Kisianni inuunngitsunut allatut aamma. Ilaannikkut aamma imaalaartarlunga, ilisimasakka tamaasa ilissi paasisariaqanngillat. Erligilaannguala. Aamma imaat, soorlu uanga qanuunerpoq. Soorlu maannakkut aamma filmiliorama qilaatersorneq pillugu. Taava ila makkua qanga 1800-kkunni ila tikeraarulortarami discovereriartorluni. Tigut. Ja. Katersuiartuutaa ila allanngullugit. Taava maannakkut ila nunani allani pigineqartani makku på film ilaquttakka. Akileeqqaarlunga downloadersinnaallugu. Uffa uanga ilissi sorigassigit. Naalassami. Ila. Kikkuugassi aningaasarsiutigissallugit. Tassami, hallo. Ima familiearkiverpunun ilissuisi. Tuan uangaaku. Ukua pissagut nimaat nunatsinni utertinniarsigit maani. Ima, ilissi sussagassi, ilissimi sussagassi, paasiunanngikkissi. Naa, taava imaat uumitsaatiusattarlugit kisianni taava aamma qajana ilumut. Ukua paasiniakkakka pissanganaruttoramik aamma taakkua piffissaajaatiginnianngilakka maannakkut. Kisianni taava aamma arktiske billeder, aamma taamatut. Ilaquttakka aamma aperiukkit. Ja, angerlarsimaffinni atuinnassagukkit soorlu assiliatigalugu ilaana. Imaat kisianni arlaannik saqqummiunniarukkit akeqassapput. Taamaasillunga. Varnap nittartagarivaa w.0.org. Apple Musicimi Spotifymilu nipilersuusiai blueserpalaartut Varna Marianne Nielsen ujarlugu nassaarineqarsinnaapput. Kiisalu inngerutit elektroniskimik nipilersornertallit Varna GL ujarlugu tusarnaarneqarsinnaallutik. Instagramimi Varna GL ujarlugu malinnaavigineqarsinnaavoq. Taavalu eqqarsaatigilerlugu allat maanga tikeraraangata, qilaatersoriartulaarsinnaaviuk oqaluttuarlutillu bla bla bla. Akeqanngitsumik. Utimut kingornussagut paasisaqarfiginiarluta kisianni akileeqqaarluta. Tunniussinngisaannarpugut uagut pitsinnik uagutsinnut utertillutik. Immaqa aamma taanna tulliuvoq uagut suliassarput. Makkua qanoq. Danmarkimiiginnartut aatsaat Danmarkiliarlutik misissorsinnaasagut maaniittussaagaluarput uagut ukua atuagassagut. Ingerlateqqitassagut. Taakani toqqorsimarujuinnartariaqanngillat. Malunnaqaarmi aamma qilaatersornerup nunat tamalaat FN-ip nunat tamalaat nalunaarsuiffiani kingornussanut tigussaanngitsutut nalunaarsorneqarnerat kingorna 2021. Saaffigineqaannavippunga uanga nunatta avataaninngaanniit. Bachelorinngorniartut, kandidatinngorniartut, Østrigimi, Norgemi, sumi PhD-liorniartut. Qilaatersornerup una pillugu ilisimatusartunga apersorsinnaavakkit ilaaluunniit akinaajorpakka. Ila tunngaviusumik imaattaramik paasissutissanik tuniorannga. Tuniorannga, tuniorannga, tuniorannga. Taava uannut taava qanoq iluaqutaassava. Uannut inoqatinnullu qanoq iluaqutaassava. Aperigaangama, akissutissaqarneq ajorput. Ila, ilisimatusarnermi, taanna aallaaviusarnermik. Soorlu akileralu, soorlu inuuniutigivara ila. Piumasarivaa piffissaq atussagiga tassunga. Ilisimasat nammineq katersornikuusakka. Ila, tamatta immikkut katersorujoornikuuvugut, naapikkaangattalu paarlaasseqatigiinnitsinni, ineriartoqatigiinnitsinni ilisimalikkavut, piffissarujussuaq atorlugu imatut tunniutiinnassagigut. Soorlu erlinnaasallutik. Assut. Aamma erlinnarlutik. Ja. Ingammik eqqarsaatigigaanni sooruna qilaatersorneq nalinginnaasuunngitsoq massakkut. Ila. Aamma inoqatitta akornanni. Kalaaleqatitta amerlasuut aamma paasisinnaaneq ajoraat. Ja. Malunnartarpoq. Ila suliassaqaqaagut kalaaleqatitsinnut ilisimasanik ingerlatitseqqiinissamut. Kisianni aamma tigusisussat ammaffigisariaqaramikku. Ja. Ila. Suna tamaat ingerlaannaq paasisinnaanngilaat imatut. Uanga soorlu massakkut ilisimasakka ukiut taakkua ingerlanerini. Ilaannikkut imaaseriasaarpoq. Nå. Ja. Ila uani paasivara immaqa 2014-imi atagu paasivara. Taava aatsaat 2018-imi. Nå. Ja. Taamaassimagunartoruna. Ja. Soorlu. Paasiminilaariarlugu kisianni taava itinerusumik ammaqqittoqartarluni. Ja. Tamuarujuulaariarlugu, qalaarterujuulaariarlugu qamuuna. Ja. Misigissutsikkut, taavalu anersaakkut, soorlu tamuarujooqqaarlugu. Soorlu taamaannikuunerma ila, annakuuvitsi, tusarnaarakku, inngertoq, inngerutinik atoraa, ima oqaasertalik, ilimmarnanga timmillunga, sermeq qulaallugu. Eqqarsaatigalugu, qanoruna isumalik. Nå. Timmisartumut ilaalluni sermersuaq qulaassimagaa. Taava ilimmartarami. Ila, taamani ilimmartarneq. Massakkut eqqartorneqarneruleraluttuinnarpoq. Eqqartorneqanngikkallarmat. Taava soorlu, wow, ilimmartarsimassaaq, ilisimasaqarpoq una nalusatsinnik. Qanoruna ila taanna. Paasisaqarusunnermik alapernaanneq pigalugu. Namminerlu tusarnaarnerani paasiartuaarneri. Soorlu itisiligaluttuinnarlutik. Qanormaa. Soorlu. Immaqa aamma una assigiinngissutigivaa tassani soorlu. Ilimmavissoraluaruni allaassagaluartoq. Kisianni ila sumut tamaat angalasinnaavoq. Timmisartukkut ilimmarnani kisianni suli ila angalanerujussuulluni suna tamaat misigalugu, takusaqarfigalugu, ilinniarfigalugu. Nunaminnut uteqqikkuni tunniussassaq imaluunniit soorlu. Ila. Ilimmarneq suugami, qanoq isumaqarami. Imaattumik. Soorlu tigussaasunik attorsinnaasatsinnik. Pasinnginnami. Ila. Taakkua immikkoortiterneri. Taava tigussaanngitsut. Qanoq ilumoortigippat ullutsinni aaqqissugaanitsinni nunatsinni. Ila. Suut ilumoortutut isigivagut. Taava inngerutit ilinniarnerini ilumoortut allat ilinniarnarlutik. Taava soorlu akersuutilaanngualaartarlutik. Taanna. Aamma soorlu sunnerneqarsimaqigatta soorlu maannakkut Europami assersuutigalugu kursuserlutik. Ila soorlu akileriarlutik kursuserlutik ima taakkunannga bling. angakkunngorsinnaapput. Soorlu titelitut ila soorlu qanoq unerpoq atorlugu taava maani Saqqarmiut. Ila. Saqqarmiut. Taava maani taanna immaqa mianerinerulaarparput qanoq. Ataqqinerulaarparput immaqa tamakkua. Suli paquminarpoq. Nukap nittartagaa w-naggat.dk-mi atia ujarlugu nassaarineqarsinnaavoq. Facebookimi marlunnik qupperneqarpoq tassaasut Siarnaq aamma Inngerutigut Our Songs. Apple Musicimi Spotifymilu Nuka Alice ujarlugu inngerusiai ingioqatigiilluni tusarnaagassianngortitat atia allallugu nassaarineqarsinnaapput. Instagramimi Nuka Alice ujarlugu aamma malinnaavigineqarsinnaavoq. Angalasarninni uanga Saami Nunaanniittaqattaarnikuuvunga, Riddu Riđđu Festivaleqattaarnikuuvunga. Saamit aasivigivaat Riddu Riđđu. Suli uumasoq. Ila suli ingerlaartoq. Taava siullermik saamisut kinaassusertik annertusarniarlugu soorlu assingulaartorujussuuvoq Aasivimmut. Siunertaa. Taava ineriartortillugu nunap inoqqaarpassuit aggertarput. Taakkunani saamini festivalianni taakkua akornanni angakkoqarneq, angakkorsarneq. Uutininngaanniit siulliullutik nalinginnaasunngorsaraat. Soorlu festivaliliortut angakkunut. Taava kisianni saameqataasa taakku ikku soorlu taamatut illaatigiisallugit. Qilaatersorneq aamma nunatsinni nalinginnaasunngorsarniarneqarmat. 90-ikkunni Paaliit aamma taamaanneqarnikuuvoq. Uanga aamma aallartikkama taamaanneqarnikuuvoq. Uanga inuttut saaffigineqarneq ajorpunga. Kisianni ilaa taanna nunasiaataasimanerup kingunerisaanik nammineq kulturitsinni aallussisut, aallusserusuttut naqinneqartarneri. Lateral violence. Suli annertoorujussuugami. Uagutsinnit kisianni aamma nunap inoqqaarpassuit akornanni. Malunnarpoq. Malunnaruloorpoq. Qanormaa soorlu. Imaanngitsoq Islandimi tamaat ajunngitsoq. Kisianni soorlu kulturip tungaatigut ingerlariaasaat allaagami. Taavalu arlaat piumassuseqarpat. Ja, tapersersorlugu ila. Taava nunatsinni malunnartarami ilaanni sooruna. Imaassannginnavit, unaannginnavit. Taannaanngitsoq soorlu. Uaniinngikkaanni taava inuit iluariunnaartarpaat. Soorlu, qanuuneq eqqumiusattumik. Don't be too much ish. Taannaasatta. Uffa ineriartortugut. Misissuisut ilinniartugut. Alapernaattuut imaluunniit susugut ila. Taavalu aamma immitsinni ilinniarnitsinni ila aqqusaagassagut toqqarigut ila. Taanna. Nunatsinni neriuppunga soorlu kulturip soorlu aningaasaliiffigineqartarneri annertunerulissasut aktivitetit tassani pisussat taava aamma taperserneqarnerulerlutik taavalu soorlu periarfissat ammarnerullugit suliffittut aamma tassami isigineqarsinnaassasoq. Namminersortullu tapersersorneqarnerulissasut. Kisianni imaappasikkami. Uanga paasinnittaasera malillugu. Soorlu tamakkua pilersinneqassappata politikerinut taavalu ingerlariaasitsinni systemimi imaappoq. Peqatigiiffik kattuffilluunniit tunuliaqutaralugu apuussigaanni aatsaat angussinnaalluni. Taavalu uanga nammineq malugeqaara soorlu namminersortunngorama pinngortitsisuinnaanngilanga, eqqumiitsuliortuinnaanngilanga. Kisianni aamma imminut aningaasaqarnerunut nalunaarsornissaanut piumasaqaatit. Ja. Naammassisarpakka skattimut maili akinissai. Ja. Bookerinissaq, nammineq ujartuinissaq, soorlu Riitumummiatagut tusarnaartitsiartulerpunga, assit nittarsaassinermut atugassat pilersinnissai. Taavalu nittarsaannissamut, soorlu Nuka Alice qilaatersortartuuvoq, tamakkua allassimasut. Ja. Nammineq pilersitarivakka. Ja. Soorlu imminut direktøriullungalu, allaffimmiuullungalu. Aningaaserisuullutillu. Aningaaserisuullungalu, siammarterisuullungalu. Projektmanageriullutillu. Pilersitsiniarlungalu. Ila, uannut iluarnerpaaq immaqa piffissaq una kingulleq. Inngerusioqattaarama. Taava nukik inngerusiornermut tamaat atorusunnaraluarluni. Ja. Kisianni taassuma saniatigut makkorpassuit saniatigut suliarisussaalluni. Suliffeqarfimmi misilittagaqarnikka aallaavigalugit nalunngilakka qanoq suliarissanerlugit. Kisianni pilersitsilluni nukiit allat atornartaramik ukua allaffissornermut tunngasut sammileraangakkit nukiit tassunga atulersoortarpakka pilersitsinermut atugassaraluakka. Ja. Taava allanngortoqassappat systemimi taakkua pilersitsinermi nutaanik pinngortitsinermut nukiit atorlugit, allaffissornermut nukiit atorlugit, soorlu projektimi projektimi aamma qinnuteqaasiortarpugut tamarmik immikkut piumasaqaatitallit, sorpassuarnik allaffissornermut, taakkua saniatigut aamma peqatigiiffimmut kattuffimmullu ilaaqqaassaagaat, nukiillu aamma tassunga atorlugit. Naatsorsuusaassaassaaq taava peqatigiiffimmi kattorfimmiluunniit sulineq aamma nammineq kajumissuseq aallaavigalugu suliaassasoq. Taavalu qilaatersoriartoqqusaaguma. Soorlu Arctic Soundsimi qilaatersoqqammerpunga. Akissarsissaanga kisianni nunatsinni akileraartarnermut piumasaqaatit malillugit ilanngaatitaqanngitsumik akissarsissaanga. Tassa imaappoq fuldskattiissaanga. Tamakkiisumik aamma akileraassaanga. Taavalu taakkua naammannavianngivipput. Ja. Innaallaviaq. Ja. Illu inuuniarneq allat. Ja. Islandimi tassa taanna imaat skattefriupput eqqumiitsuliornermut tunngasunik suliaqarneq. Taakkua. Skattia VST-usassua peqqavaat. Soorlu. Annikinnerutillugu nunatsinni aamma taanna soorlu qimerloorneqarsinnaassagaluartoq. Ila skattia eqqumiitsuliortunut apparlugu. Inuuniarneq taava oqinnerulissagaluarpoq. Umiartortulluunniit nunatsinni. Soorlu Rallimi umiartortut. Rallip umiarsuaataa Danmarkimut nalunaarsoqqagami. Taava umiartortut. Sulisut soorlu skibsassistentit, aquttut. Tamakkua sulisut. Skatterneq ajorput. Iluu. Skattefritagningsaftaleqarput. Tassa imaat qinnuteqalerpugut. Immaqa suliffeqarfigut Danmarkimut nuukkutsigit. Umiatsiaannarmillu angalasarluta. Qaanaamukarniarutta sivissoq. Umiaannarmi. Nukkakkami. Tassa taamaakkami. Yes. Soorlu. Kisianni soorlu nunatsinni aaqqissuussaanermi taanna iluarsineqarsinnaagaluarpoq. Pingaartinneqassaguni. Ila, tassa taama, ila. Ila, taannartaa. Illillu uangalu pingaartipparput. Ila. Taamaammat politikerinukaliupput. Ila. Kisianni ilumoortumik qassissaa arlaannik tappikunnga pulaaraluarpunga. Oqaloqatiginnikkiartoraluarlunga. Aamma oqimaakkami system taanna. Tassa aamma uanga, aamma allat. Kisianni tamatta immikkut saaffiginnittaratta. Ila. Anguffigissagutsigit tunuliaquteqartariaqarpugut peqatigiiffik kattuffilluunniit. Ii peqaraluarput sulerippata taakku. Kattuffiugaluarpoq eqqumiitsuliortunik ilaa. Kisianni inngertartunik qilaatersortartunik ilaasortaqanngillat. Ilaasortaqarunanngillat. Uagut nammineq qanoq iliuuseqanngikkutta. Tassa pinngortitsinitta saniatigut, allaffissornitta saniatigut, ja, ukiut aamma atorusukkutsigit. Naamik kisianni uanga una kisimi eqqarsaatiginnginnakku qilaatersortartut kisimik skatsiissanngitsut, imaluunniit skatsi appassasut. Uku eqqumiitsuliartartut tamaavimmik, taavalu enkeltmandiigunik imaluunniit arlaannik taamatut qanoq nalunaarsorsimasut taamatut. Tamarmik taamatut suliallit, isertitallit. Taakku ukua eqqarsaatigigakka. Taakkua soorlu nunatsinni eqqumiitsuliortut tamarmik sinnerlugit taamatut. Immaqa nunatsinni eqqumiitsuliortut suliffeqarfiutillit nalunaarsorsimasumik. Soorlu aamma eqqumiitsuliortorpassuaqarpoq. Atorfeqartariaqartut. Ila, saniatigut suliffeqartariaqartut. Immaqa takorloorneqartaraluarpoq una suliffigigaa taava eqqumiitsuliortuuneq saniatigoorigaa. Kisianni ilumoortumik eqqumiitsuliortuuneq inuuniutigisinnaannginnamikku saniatigut suliffeqartariaqartarpoq. Ja. Tassa taamaammat naa. Ja. Soqutiginnikkallartilluta. Piumassuseqarallartilluta. Suli kaalluta innanngilagut uagutsinni. Ja. Tapersersoqatigiilluta. Soorlu uanga erneqarpunga massakkut inersimasunngortunik. Maani najugaqaramik. Nammaqataasarput pisiniarfileqataallutik. Ilaannikkut akiligassanik akileeqataasarlutik. Taamaanngippat eqqumiitsuliortutut ingerlasinnaanngilaq. Taamaasilluta Qilaat podcast naammassivarput, tullia 7. juli saqqummerumaarpoq. Tusarnaagassiaq una Kalaallit Nunaanni Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfianit kiisalu Tips aamma Lottomit aningaasaliissutit siunertanut tamanut iluaqutaasussat pulje C-miit aningaasalersorneqarput. Qujanaq tusarnaaravit.